Enn ti ransegnman avek ou, hein. Sa madam res pre kot Koukouyou la, la. So misie inn kit li, inn ale, non? Ki zafer? Ki zafer? Linformasion zame pa ti gratis dan laboutik Peng. Ayo, sa model la, konbien? 25 roupi. Sa sans mo ena 25 roupi. Non, ofet ki'nn arive, li pa'nn ale, li la mem. Selman ki'nn arive, li'nn al travay deor. Akoz sa mem ou pa ti pe trouv li. Aster si ou pa le mo al dir madam la ki ou pe rod so mari, ou pe rod kone ki pe deroule dan so lakaz, ou donn mwa ankor 25 roupi. Sinon mo al denons ou deswit. Hein? Ki'nn ariv twa, ma chérie? To ena enn ti minn. Ayo, pa koze, mo pa kontan fer palab mwa, hein. E mo'nn plin travay kot madam. Ki'nn ariv twa? Atann enn ti kou. Misie Peng, bonzour. Wi. Donn mwa enn bar savon avek ou, avek de bwat somon, silvouple. Wi. Wi, ki'nn arive? Ayo, mo pa kontan fer palab mwa, hein. Me madam inn aste nouvo meb. E li'nn fer mwa mont lor trwaziem letaz pou met sa bann meb la lao. Mo santi mo bavant inn demantibile, fi. Me omwin li'nn pey twa pou sa bann zafer la anplis? Non, li fer dominer, fi. Wi, mo pe dir twa, lindi, li fer mwa al pey delo. Mardi, mo pik mo zip, li fer mwa mont lao al pey sa lalimier la. E to krwar zordi, li pe fer mwa al pey so Sim Finance. Wi, me ekout sa, to osi to pe fer lekor mizer. To kone Sim Finance kapav pey lor my.t money sa. Ayo, mo pa kontan fer palab mwa, hein. Me madam, li pa konpran sa bann zafer la, li. Li'nn fer bilo kat fwa. Vre fi. Pou enn dimoun ki pa kontan fer palab, ou fer boukou palab, hein? Ayo, non, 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 apel sa dir laverite. Me ou le mo dir ou enn laverite? Wi. Kan ou pey Sim Finance lor my.t money, ou gagn bann pwin pou ou, apre ou kapav redeem pou recharge ou portab, ou mobile. Ah bon? Ouswa ou gagn bann gift voucher. Ou le mo donn ou enn lot laverite ankor? Wi, dir mwa. Sa madam kot ou travay la, abe li deryer ou. Ah, madam, vous avez tande, non, manti, ha. Vini. Manti, ha, madam. Mo bwat somon, silvouple. Ah wi. Non, me se sa mo pe dir ou, depi li vini koumsa, li rant dan laboutik, li poz enn ta kestion lor ou lavi personel, pe demande si pa ou'nn kit ou madam, si pa ou'nn ale. Mo dir ou mari toupe sa. Mo pe dir, non, savedir ou pe demann enn gro sase disel, ou'nn demann mwa, non? Se sa? Non, mo demann ou sase disel. Non, kontigne. Savedir li'nn demann lor mo madam, si mo kit mo madam, apre ki li'nn demande ankor? Non, mo pa dir sa, mwa. Ki ou gagn fou, ou pe invant konversasion? Wey, misie Peng, mo pey ou pou pa donn linformasion 5 bout la, ou pe retourn mo 50 roupi, retourn mo 50 roupi. Ah, savedir ou ki demann linformasion si mo kit mo madam, se pa ki ete? Eh, pa lager la, eh, pa lager la, al lager deor, al lager deor, deor, deor lager. Ah.